Pernah tidak sih kamu merasa sedikit tertipu? Maksud saya begini situasinya, kamu sudah meluangkan waktu, pergi ke klinik, membayar biaya yang tidak murah, dan menahan rasa sakit disuntik jarum untuk vaksin influenza. Kamu berpikir, oke, sekarang saya kebal, saya adalah manusia super. Tapi seminggu kemudian, hacim, kamu tetap bersin, hidung meler, dan tenggorokan gatal. Rasanya seperti investasi bodong, bukan? Hahaha. Analogi investasi bodong itu menarik sekali. Saya bisa merasakan kekecewaan itu. Rasanya seperti kamu sudah membeli payung mahal anti badai, tapi saat gerimis kecil turun, bajumu tetap basah kuyup. Tapi mari kita tahan dulu rasa kecewa itu. Sebenarnya, perasaan tertipu itu muncul bukan karena vaksinnya yang palsu, tapi karena ekspektasi kita yang mungkin salah alamat. Salah alamat bagaimana? Kan namanya vaksin flu. Kalau saya batuk dan pilek, orang-orang bilang saya lagi kena flu. Jadi logikanya, vaksin flu harusnya memblokir itu semua dong. Di mana letak kesalahpahamannya? Nah, ini dia akar masalahnya. Masalah bahasa dan definisi. Di Indonesia, kita punya kebiasaan menyamaratakan semua gejala hidung meler, bersin, dan demam ringan sebagai sakit flu. Padahal, secara medis, flu atau influenza itu berbeda total dengan batuk pilek biasa atau common cold. Itu dua binatang yang berbeda, meskipun kandangnya terlihat sama. Tunggu, jadi maksudmu selama ini kita salah sebut, saya pikir batuk pilek itu ya flu versi ringan. Bukan, itu miskonsepsi yang paling umum. Mari kita bedah. Batuk pilek biasa atau common cold itu pelakunya biasanya virus bernama rhinovirus atau kadang coronavirus jenis lama. Gejalanya ya itu tadi, hidung tersumbat, bersin, sakit tenggorokan, mungkin demam sedikit. Mengganggu, iya, tapi biasanya kamu masih bisa bangun dari kasur dan nonton TV. Oke, lalu si influenza ini, Influenza itu monster yang berbeda levelnya. Kalau common cold itu seperti kamu tersandung kerikil, influenza itu seperti ditabrak sepeda motor. Tiba-tiba demam tinggi, nyeri otot di sekujur tubuh sampai ke tulang, sakit kepala hebat, dan kelelahan yang luar biasa. Kamu nggak akan mau nonton TV. Kamu cuma mau tidur dan berharap dunia berhenti berputar sebentar. Nah, vaksin influenza itu didesain spesifik untuk melawan si monster truck tadi, bukan si kerikil. wow, oke. Jadi vaksin ini ibaratnya rompi anti peluru, tapi kita marah karena kita masih bisa kena lemparan batu kerikil. Tepat sekali, metafora yang brilian. Vaksin influenza itu melatih sistem imun kita untuk mengenali dan menghancurkan virus influenza, khususnya tipe A dan B yang sering bermutasi itu. Tapi vaksin ini buta terhadap ratusan jenis virus lain yang menyebabkan batuk pilek biasa. Jadi, kalau kamu divaksin flu, lalu seminggu kemudian kamu kena rhinovirus, ya sistem imunmu yang sudah dilatih untuk influenza tidak akan bereaksi. Itu bukan tugas dia. Masuk akal. Tapi jujur saja, ini agak mengecewakan bagi banyak orang. Karena yang paling sering kita alami sehari-hari kan batuk pilek biasa itu. Jadi pertanyaan nakalnya adalah, kalau vaksin ini tidak mencegah penyakit sehari-hari yang menyebalkan itu, kenapa kita harus repot-repot ambil vaksinnya? Pertanyaan bagus. Dan jawabannya membawa kita ke pemahaman yang lebih dalam tentang kesehatan. Kita tidak mengambil vaksin influenza untuk kenyamanan agar tidak bersin-bersin. Kita mengambilnya untuk survival dan perlindungan komunitas. Influenza, meskipun terdengar biasa, membunuh ratusan ribu orang setiap tahun di seluruh dunia. Komplikasinya bisa lari ke pneumonia, kegagalan organ, bahkan kematian, terutama buat lansia atau anak kecil. Jadi ini lebih tentang mencegah skenario terburuk ya, bukan sekadar mencegah hidung meler. Betul. Bayangkan vaksin influenza itu seperti sabuk pengaman di mobil. Sabuk pengaman tidak mencegah mobilmu tergores atau bannya bocor, yang ibarat batuk pilek biasa. Tapi saat terjadi tabrakan besar, influenza, sabuk pengaman itulah yang menjagamu tetap hidup. Apakah kamu akan bilang sabuk pengaman tidak berguna hanya karena mobilmu pernah lecet di parkiran? Tentu tidak.
Itu perspektif yang sangat mengubah cara pandang sih. Tapi ada satu hal lagi yang sering saya dengar dari teman-teman. Mereka bilang, justru habis disuntik vaksin flu, saya malah jadi sakit. Apakah itu sugesti atau memang vaksinnya menyuntikkan penyakit ke kita? Ah, mitos klasik. Vaksin bikin sakit. Mari kita luruskan. Vaksin influenza yang disuntikkan itu berisi virus yang sudah mati atau tidak aktif. Jadi, secara biologis, mustahil virus mati itu bangkit dari kubur dan menginfeksimu. Tidak mungkin. Lalu kenapa badan terasa tidak enak setelah disuntik? Itu sebenarnya kabar baik. Rasa pegal, sedikit demam, atau lemas setelah vaksinasi itu adalah tanda bahwa sistem imunmu sedang bekerja. Tubuhmu sedang melakukan latihan militer. Ia sedang mengenali musuh, virus mati tadi, dan memproduksi antibodi. Jadi, itu bukan sakit karena infeksi. Itu adalah respon imun. Ibaratnya, kalau ada latihan kebakaran di gedung, pasti berisik dan bikin capek kan? Tapi bukan berarti gedungnya kebakaran sungguhan. Oke, jadi itu latihan kebakaran sistem imun. Tapi bagaimana dengan orang yang benar-benar jatuh sakit parah seminggu setelah vaksin? Kebetulan, Seringkali itu masalah timing yang sial. Vaksin butuh waktu sekitar 2 minggu untuk bekerja maksimal membentuk kekebalan. Nah, di musim pancaroba, virus bertebaran di mana-mana. Bisa jadi, sehari sebelum kamu divaksin atau 2 hari setelahnya, kamu terpapar virus. Entah itu virus flu beneran sebelum vaksinnya bekerja, atau virus batuk pilek biasa. Tapi karena kejadiannya berdekatan dengan suntikan, otak kita secara otomatis menghubungkan keduanya. Gara-gara suntikan nih. Padahal, itu cuma kebetulan. manusia memang jagonya mencari kambing hitam ya, haha. Kita selalu butuh sesuatu untuk disalahkan. Benar, itu bias kognitif alami manusia. Tapi ada sisi filosofis yang menarik di sini. Kita hidup di zaman instan. Kita ingin ada pil ajaib atau suntikan ajaib yang membuat kita kebal dari segala penderitaan. Kita sulit menerima bahwa tubuh manusia itu rentan dan dunia ini penuh dengan mikroorganisme. Vaksin adalah alat bantu canggih, tapi bukan jubah gaib. Saya suka poin itu. Kita ingin kepastian absolut di dunia yang tidak pasti. Dan ketika vaksin influenza tidak memberikan kekebalan total terhadap semua penyakit pernapasan, kita merasa dikhianati. Padahal sains tidak pernah menjanjikan kesempurnaan, hanya pengurangan risiko. Tepat. Risk reduction. Dan bicara soal pengurangan risiko, ada satu hal lagi yang membuat vaksin influenza ini penting, di luar perlindungan diri sendiri, yaitu konsep herd immunity atau kekebalan kelompok. Mungkin bagi kamu yang muda dan sehat, kena influenza cuma berarti seminggu di tempat tidur. Tapi kalau kamu menularkannya ke nenekmu atau ke bayi temanmu, ceritanya bisa berakhir tragis. Jadi, saat saya vaksin, saya sebenarnya sedang melindungi orang-orang di sekitar saya juga. 100%. Kamu menjadi tembok yang memutus rantai penularan. Virusnya berhenti di kamu, tidak lompat ke orang lain yang lebih rentan. Jadi, vaksinasi itu sebenarnya tindakan altruistik, tindakan kepedulian sosial, bukan cuma soal kesehatan pribadi. Itu sudut pandang yang indah. Jadi kembali ke pertanyaan awal, apakah vaksin influenza mencegah batuk pilek? Jawabannya tidak kalau yang dimaksud adalah batuk pilek biasa karena virus remeh-temeh. Tapi jawabannya adalah sangat iya jika kita bicara soal mencegah penyakit pernapasan yang bisa merenggut nyawa. Kesimpulan yang sempurna. Jangan biarkan ekspektasi yang salah membuat kita membuang perlindungan yang vital. Kita tetap butuh sabuk pengaman itu, meskipun kita mungkin masih akan mengalami ban bocor sesekali. Dan mungkin kita juga harus mulai berhenti menyebut semua penyakit sebagai flu ya, biar tidak bingung, haha. Hahaha. Setuju. Mari kita mulai lebih spesifik. Saya lagi kena selesma. Terdengar lebih intelek, bukan? Hahaha, boleh dicoba. Baik, pembicaraan ini benar-benar membuka mata. Dari soal salah kaprah definisi, analogi rompi anti peluru, sampai tanggung jawab moral kita terhadap orang lain. Ternyata sebatang jarum suntik punya cerita yang panjang. Selalu ada cerita di balik sains. Dan memahami kenapa dan bagaimananya
membuat kita menjadi manusia yang lebih bijak dalam mengambil keputusan kesehatan. Jangan takut vaksin, tapi juga jangan berharap jadi Superman. Jadilah manusia yang terlindungi. Luar biasa. Nah, bagi teman-teman pendengar yang merasa obrolan ini mencerahkan atau mungkin kalian punya pengalaman unik soal vaksin, mungkin pernah merasa tertipu juga seperti yang kita bahas tadi, kami ingin dengar cerita kalian. Betul, tulis di kolom komentar di bawah ya. Apakah kalian tim rajin vaksin atau tim takut jarum? Diskusi di komentar pasti seru. Dan jangan lupa, dukungan kalian sangat berarti agar kami bisa terus membawakan topik-topik kesehatan yang tajam dan seru seperti ini. Jadi, pastikan kalian menekan tombol like, share episode ini ke teman atau keluarga yang mungkin masih ragu buat vaksin, dan tentu saja, Subscribe ke channel ini dan nyalakan lonceng notifikasinya. Biar kalian tidak ketinggalan saat kita membedah mitos-mitos lainnya. terima kasih sudah mendengarkan. Sampai jumpa di episode berikutnya, tetap sehat dan tetap kritis. Sampai jumpa.